Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipanchar terus ari Studio B RTM Kuching Iban saritu, hari Minggu 21 hari bulan 6 2026, begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai ngepuka Iban enggau berita tu. Pemayuh orang di Sarawak ti udah nebus bantu sumbangan khas asrama SARA udah manggai 99%. Menteri Pekara Wang Kedua Dato Sri Amir Hamzah Azizan mereka tu ngayanka atur nebus bantunya ti berkena ke tingki endang ngenyamai ke orang mayuh bebeli ke barang ke diguna sida ngena duitnya. Sistem tu endang engkeman lalu nadai nanggur. Atur tu mega mantu nentu ke duit bantunya endang amai-amai dikena bebeli ke barang ti diguna niting hari. Jadi kerana kita menggunakan kad pengenalan, inilah satu metodologi yang baik sekali kerana senang, orang tak payah fikir nak buat cara-cara susah-susah. Dia hanya datang kalau dia layak dengan menggunakan IC saja. Pasal tu kita rasa penggunaannya tinggi. Ia berjaku ngagai bala pemerintah sepengudah program ngeluar ke duit sumbangan tunai ramah STR di Lundu. Programnya dipejalai ke ba 20 bengkandu di serata Sarawak, kalaya ngenyamai ke atur ngerejista serta meri mata duit ngagai sidak ti nerima STR ti nadai akaun bank. Perkara tu mega dikena nentu ke semua orang ti nerima STR ampit ke bantu ari perintah. Wakil ti udah dipadu ke nang dikemendar ke ngambil duit bantu tu ngari ke sidak ti udah tuai umur ti nak boleh datai batang tubuh ngagai kaunternya. Duit kira 1.3 bilion ringgit udah diserahkan ngagai menua Sarawak dalam program STR ngau SARA ti diungkupkan ngagai kira 900,000 kurang ke tahun tu. Berbangnya pun mayu kedai tinggal ngulu program sumbangan asas ramah SARA di serata menua Malaysia ke diatu dan nambah ngagai kira 13,500 buah berbanding dengan 700 buah kedai lebuh programnya keterubah ia dipejalai. Penambah tu ngayan ke orang dagangnya ti besar mai pengarap serta percaya ke programnya. Kedai ti mayuh ngau program tu kelebih lagi sidak ti berkedai cara miat. Dekanan tu ke mesin mayuh nyamai milih bagi kedai tindur sidak nebus bantu tu. Jadi kalau kita tengok dari segi penggunaannya senang sikit lah. Pasal lebih banyak kedai, terutamanya kedai kecil yang telah masuk dalam program SARA. Pasal tu kita rasa penggunaannya tinggi. Ya, dan Alhamdulillah dia terus juga membantu rakyat dalam membeli barangan-barangan asas yang diperlukan untuk mengurangkan beban kehidupan. Program kebangsa tu dekat mai penguntung ba penatai pemisi ba semengkah semengkandur. Kelimpah mantu nambah ke hasil berjual sidak ti berdagang cara miat. Perkara kebangsa tu enam setipak ngatur ke dipecalai ke perintah, lebih ngerembai ke bantu serta negut ke sukung perkara penatai pemisi ngagai bala rakyat di serata Malaysia. Berabangnya atur nubuh ke kaunter lain ngeluar ke duit STR. Bebenah pesisir meri pemaik ngagai rakyat kelebih lagi. Orang ti udah lunggar umur serta bala orang timar dekat ke bank atau ke undur ke Mengeri Besai. Sidak kena nerima STR tu tahun nak ibuh nempuh pejalai ti jauh, lebuh dekat ngeluar ke duit sidak. Orang ti nerima bantu tu mandah ke bantu ke terus ngagai rakyat tu ngayan ke penyiru hati perintah kepala rakyat. Nya memudahkanlah bagi orang tua macam mak kami tu, misalnya, nya sampai pergi jauh jauh bah. Kami pun sampai keluar jauh juga. Kami pun kenderaan motor aja. Lagipun mak kami dah tua. Mun sekali tu dapatlah nya ya. Mun dua tiga kali memang siapatlah pergi jauh. Mun di nya di kawasan Lundu tu nyamanlah. Jadi inilah kita harapkan daripada kerajaan kerana memudahkan bagi penerima wang emas yang kita lihat. Ada yang pakai kursi roda, ada yang tiada punya kenderaan. Boleh diteruskan dan diperluaskan di daerah-daerah lain lagi. Itu yang terbaik. Memang senanglah kalau dia masuk saya punya akaun lagi susah. Saya mau pergi bank lagi, mau pergi cek lagi, mau ambil bank pun susah lagi. Macam senang satu kali sudah siap. Kandang dor ngelingi tekat air balik tau dikemasan ke nyadi palan utai hidup asar di wilayah lain upi ikan empurau. Perkara tu dekat nyungkak dagang ikan bangsa Timar tu ke dudi hari lah. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, madaka dikena nyukung perkara tu, dia sebangsa kayu ti nyadi ke pemakai asal ikan empurau dekat ditanam bak kandang dur ngelingi tekat airnya. Sungai yang dekat baliknya, di tepinya kita ada tanamkan pokok yang mengeluarkan makanan untuk empurau. Then you can generate the natural condition of empurau. Jadi kita ada hasil kita, dia akan memberikan manfaat ekonomi kepada orang kita termasuk orang kampung. Premier mega madahka atur tu endang sekeda ari pekara ti dipejalaika dikena nentuka asil asar menua Sarawak deka nempa asil penatai pemisi ti mayuh. Empura endang sekeda ari ikan ai tabar ti bangat berega di menua tu lalu bisi peluang mujur nyadika asil ti berega tinggi. Tu mega deka nambahka asil pemakai sereta asil dalam menua ti tau dijual enggau rega ti tinggi. Penanggul sekula ti suah empuh bah di Limbang dipelabaka deka ulih diputarka iya nya ngaga sebuah sekula ti begempung. Ba tu tu dia semua sekula ti kena tuntung penusah bah deka digempungka ba sebuah sekula ke besai. Kaban Parlimen Sita Limbang Dato Hasbi Habibullah madahka pekara tu deka dipejalaika udah bekau tulih ke pemendar ari sekula ti kena mungkur atur tu ba sebengkah randau ti udah diatur dulu agi ari tu. Pekara tu mega begunaka pemendar ari apai indai nembiak sereta gerempung apai indai nembiak enggau pengajar sebedau ke dipaumka ba tikas tetinggi agi. Sekula ke dibungkur atur tu iya nya Sekula Kebangsaan SK Meritam, SK Tiga Kampung, SK Talahak enggau SK Kuala Awang. Endur alai ngaga sekula begempung tu udah mega ditaga. Yang banjir boleh kata sekali sebulan mesti ada kena banjir dan ini amat bertentanganlah dengan kita yang dengan moto kita sekolah sejahtera tapi keadaan anak-anak kita tak bolehlah nak belajar dengan aman. Apatah lagi bila air banjir apa semua ni buaya di Sungai Limbang ni berleluasa. Iya bejaku ngagai bala pemberita di Limbang. Perintah mega benung beratika atur ngaga sebuah sekula sekondari ke baru ngimbai sekula begempung nya ti dikena napi peminta orang ba endur nya. Kira 500 iku orang di Miri deka nerima pemaik ke dibai program MyLesen B2 2026. Program tu endang dikena nyaup orang ti raban B40 tulihka lisin mai motosikal enggau rega subsidi ti jauh murah bebanding enggau rega ke bisi maya tu. Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin madahka sida tinggal program tu dipinta mayar semina RM250 aja bebanding ungkus ke bendar ti manggai RM750. Program tu deka dikena nyeliahka bala nembiak sekula enda bebaikka mutosikal enggau nanda lisin laban tu tau ngeruga pengelikun ba jalai alun. Jadi ingatlah, apabila telah mendapat lesen jadi seorang penunggang motosikal yang bertanggungjawab dan mematuhi undang-undang dan sentiasa menjaga keselamatan setiap kali menggunakan motosikal. Iya bejaku lebuh bejadi pengawa ngerejister orang ti ngulu program tu sereta peresa kokurikulum pelajar deriba ke diatur di Miri. Program tu ti ketiga taun udah diatur dibuka ngagai semua orang. Pengerami niti daun ke nyerumba pengerami ngintu Gawai Dayak renggat menua Sarawak 2026 ti diatur ba Waterfront Kuching taun tu tampak rami sereta ngerinduka ati laban ke digulu sekeda raban bansa ti jarang dipeda ba pengerami bansa nya ke diatur sebedau tu. Sekeda ari raban bansa tu iya nya Remun, Pampang Mit raban bansa Iban sereta Tagal, Pampang Mit raban bansa Orang Ulu. Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka mayuh bengkah main enggau dasar bisi dipantaika ba pengerami nya. Inilah kita menunjukkan bagaimana kaum Dayak yang berbagai keturunan, berbagai datang dari berbentuk dari seluruh negeri Sarawak menunjukkan mereka adalah bersatu hati dan bekerjasama dengan jawatankuasa yang telah menganjurkan program ini. Iya masih ke jaku tu ngagai bala pemerita sepengudah pengerami nyuaka Perais Niti Daun 2026. Pejalai tu berengkah ari kandang endur Tun Jugah lalu nuju ngagai Waterfront Kuching ti dipasuk 114 kontijen. Ba bagi kerita berias, lumur satu pulai ngagai raban main asal Kampung Gumbang Bau. Champion ba bagi Orang Ulu pulai ngagai Gerempung Indu Kayan Sarawak, lumur satu ba bagi Bidayuh pulai ngagai DBNA Pampang Semarahan, Lalu lumur satu ba bagi Iban pulai ngagai Kelab Belia Warisan Kreatif Taman Semarinda. Tim ke menang nerima perais mata duit RM10,000. Berebak nya pengerami nitih daun tu mega betuaika Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Ba pengerami tu semua sida ti datai bisi enggau pengawa miring ke diatur ba Begunan Tun Juga ti nyadi sebagi ari adat enggau pengawa lama raban bansa Iban ke diatur nyerumba pengerami Hari Gawai. Ba pengawa miring tu sampi dikenataika dikena minta pengelantang, pemaik sereta pemansang ke menua Sarawak sereta bala rayat iya. Premier Sarawak udah nya bejadika pengerami ngintu Gawai Dayak 2026 ke alai iya mangkung tawak ti dikena ngelai pengerami niti daun. Pejalai kira 1.2 kilometer ari Begunan Tun Jugah nuju ngagai Waterfront Kuching mujur narit ati beribu iku orang ti berintai ba semanjai jalai ke ditengah sida ke niti daun tu. Tu ngayanka penyelai adat, main asal enggau pemayuh pupu raban bansa ti nyadika pengering menua Sarawak. Tundaka berita Iban kitai pagi tu, Salam Malaysia Bedani. Ngau tu aku Kevin Dian madah kediri, mupo dulu.